gua ah. Takut salah paham doang dia sama gua gara-gara motor kemarin. Aduh. Lu yang bener lah, lu sepeda. Lu jadi jalan harus meminggir. Lalu jadi nyalain gua lo. Jadi gua cekik lu. Tadi gua lewat sini lu ora ada, giliran ada gua tabrak marah. Lah ini po dia nabrak saya. Bohong, tadi saya ditabrak sama dia. Lalu nabrak gua jadi nyalain gua lo, gua cekik lu. Jangan, ini ada saya. Ini ada empok. Untung ada yang luka apa enggak ya, ntar abang obatin pakai betadine. Jadi acting bae lu, Bang. Udah lah, saya pulang, udah sore. Saking gak itu dia empoknya cakep, kalau enggak gua cekek juga tuh dia. Laki gua udah balik-balik ini. Kemana ya? Kagak ada dia. Gua kangen. Ada dia ngeselin banget. Het deh. Mana beras habis ini. Assalamualaikum. Salam. Ngapa? Bos udah lah ada. Kagak ada. Laki gua udah 3 hari 3 malam kagak pulang-pulang. Emang gara-gara lu DP dimakan motor ora datang. Dulu Po. Saya kan kesini mau ngejelasin sama Empok. Empok jangan nyerocos bae. Kagak. Gua kagak mau denger penjelasan lu. Mendingan sekarang lu pergi sono. Gua kagak mau denger penjelasan lu. Emang lu calo ora danta lu. Ya ini saya jelasin dulu, Empok jangan nyerocos bae. Ngebohongin mulu orang lu, pergi kagak lu pergi. Kalau udah pergi gua teblak ya, pergi kagak lu. Iya, Po, jadi saya jelasin ya, dulu kan galak orang wadon. Pergi. Iya, Po, iya. Pergi kagak lu. Iyalah, gua jadi kesel banget tadi calo begitu. Bang, beli es, Bang. Es apa, Ge? Bang, beli sabun colek, Bang. Ada Empok. Empok beli apa, Pok? Iya, mau beli sabun colek, Bang. Empok beli sabun colek. Empok mau nggak abang colek? Ah, abang bisa aja. Bang, kasih, Bang. Ya, hati-hati ya, Pok. Bang, abang kenal sama cewek tadi, Bang? Iya, Bang. Emang nggak, Bang? Saya jadi pengen deket sama cewek tadi, Bang. Gampang, Bang, deket sama dia mah. Gimana caranya, Bang? Dia kan lagi duduk, Bang, ya? Iya. Abang deketin aja, nah, ntar kan abang jadi deket dong sama dia. Dah, bukan begitu caranya, Bang. Maksudnya saya PDKT gitu sama dia. Oh, pengen PDKT. Lah iya. Kalau PDKT sama dia mah kudu rapi, Bang, kudu rajin. Gimana? Itu tuh tadi di bang colek tuh ya? Iya. Nah, tapi dia lagi nyuci. Iya. Nah, itu ntar pakaiannya abang angkatin aja biar kelihatan rajin gitu sama dia. Oh, begitu caranya, Bang. Ya udah, Bang, ya. Saya ke samperin dia dulu. Tong. Pakaian Pampo yang tadi di mana, Tong? Lah, sebelah sana. Oh, yang itu. Iya. Iya dah. Ngapain abang di sini? Nah, ini bola bagian saya. Ya Allah, bagian saya mana? Tadi kita puji tadi. Gila. Orang dewasa.